Yo, what's up guys? Welcome back to my channel. Oke, jadi di video kali ini beta kaluar dari beta pung zona main. Di video kali ini tuh beta mau kumpulkan beta pung video-video terbaper yang beta punya, yang mungkin tamang-tamang dong bolom dengar. Tapi bagi tamang-tamang dong yang baru mampir di channel ini, jang lupa klik like. Kalo kam suka video ini, jang lupa share ka kam tamang-tamang samua, jang lupa klik subscribe. Oke, jang lupa kas aktifkan lonceng di samping subscribe, biar setiap beta ada video baru tuh tamang-tamang dong dapa akang pung pemberitahuan. Oke? Satu subscribe dari komong itu paling berarti bagi beta. Katong lanjut ke videonya. Latif. Ya. Se pung doa hari ini apa? Tuhan, jauhkan aku dari virus dan dekatkan aku dengan yang serius. Sa mo jujur kalo sa masih sayang ko. Latif. Ya. Ada kata-kata par se cewe? Ada. Apa? Sayang, yang katong tau skarang kan dunia sedang tidak baik-baik saja. Tapi satu hal yang musti se tau, beta pastikan katong pung hubungan akan selalu baik-baik saja. Sa mo jujur kalo sa masih sayang ko. Latif. Ya. Ada kata-kata par corona? Ada. Apa? Dear Corona, mungkin karna ada se, samua aktivitas boleh diliburkan. Tapi inga, satu hal yang seng bisa se kas libur, itu beta pung rasa sayang par dia. Sa mo jujur kalo sa masih sayang ko. Latif e. Se makang pung banya jua. Lalu? Inga, pura-pura bahagia jua butuh banyak tenaga. Sa mo jujur kalo sa masih sayang ko, sio. Latif. Ya. Se ada kenapa? Biasa, main game. Se main game tarus. Nah, ini. Supaya se tau e, lebe bae beta main game daripada beta main parampuang perasaan. Se pikir. Sa mo jujur kalo sa masih sayang ko, sio, sa sepi tanpa ko. Latif. Ya. Ada kata-kata par se cewe? Ada. Apa? Nona, supaya se tau, beta ni seng taku corona. Yang beta taku tu kehilangan nona. Sa mo jujur kalo sa masih sayang ko, sio, sa Ya, itu mungkin tadi video dari beta. Ada yang baper. Kalo kamong mau download, bisa buka di beta pung Instagram, jang lupa follow latifkelwow20, oke? Jang lupa klik subscribe, jang lupa aktif lonceng, jang lupa klik like kalo kamong suka video ini, jang lupa share ka kamong tamang-tamang samua, oke? Jang lupa share, karna kamong beta semangat par berkarya. Satu subscribe dari kamong itu paling berarti bagi beta, oke? Salam sudara. Katong basudara.